Pini Borjan homosti along awareness program aphan dambomlo non, adim le poradok lo. Lasi APHLC Central Committee Law Secretary Samson Teron sir hai dolo. Lapen APHLC Central Committee Youth Wing Secretary in charge Sersing Bey ke hai dolo. Lapen Sports Secretary Bijoy Sing Terang ke hai dolo. Chingrum, chingrum kali. Thang bak dele pun dele dak methang ehem so pen methang kam so pen dak chingrum kali. Tunda apinang do, apinang do, ma isu do. Itum central kevang, itum mana kevang thap kali. Itum tuju ne dele dak chingrum kali. Athema BJP Congress atum ta kedamtang ahut election kechepai pupe issue lo. Hemprek alam pensi itum nangthan mati. Hemprek itum si hailo pulote Karbi Anglong arat chima kali nangkechunchun pusi itum nangkechak si itum ta o ahok lo bon. Non thu ke labangso sorkar ke poriborton sorkar. Sabka saath, sabka vikas pu alam do apotsi. Ilitum ta non thu ke Hemprek along pu bon pu labangso aning ke he si itum BJP abang kedamtang ahut. Dak atum ke pile pile kemane atum ke dai ko. Ta BJP ke hai, Hemprek apharman ke hai mati atum. Tapi pini arni Hemprek na long ke. Atum sorkar cari meminta cari pleng kama. Labangso alar ke non ke lapu kemang hulo. Hana pang Hemprek vanji pu pen thana hira lo ke. Tapi ke thana atum, thana lo pu atum thang ke chikrak lo, laso angdeng seng le atum ke. Sampai yang ada cuma aku he, sports secretary lang ke. Non rat along kita ni bukan sulo bukan ko. Kopi along thanpo. Kopi chubai ta aron do nang ke ho. Ko alam angdeng le ro. Aphi Karbi Anglong ko mama lo bang beta. Rajnath Singh bang lo. Ha? Amit Shah bang lo. L K Advani bang lo. Himanta bang hitu lo. Ali magala. Himanta bang hal ke bang lo. Himanta bang lo. Cuma Hemprek lo lo ke. Ho, aphi ho ini bang lo ke. Narendra Modi bang lo ke. Kona Hemprek lo. Nang ehem thikup kevang ahut nang Hemprek isi, Hemprek alam isi data, a memorandum submit dun longle, dun longle ko laso sorkar lo itu, dun bom nang ko. Neli dun chunhu de lo bolo de, amu, besang chunhu de, dun de lagi, sorkar lagi, ahok alam si, dun de. Pini arni dun theklong lo kente, Narendra Modi kevang ahut. Dun lo Hemprek ke. Anke latum nang ke rong kidami akhai de lo. Anke laso angbong latum. Chipai pili aphan atum kam keklem thu abangke, kedamtang arni dun ta so amai meeting lo than ta, atum development alam ni berapa ni semua. Ke latum konat lo development keklem Karbi Anglong. Ningkan throksi kep nangklem-et aphi ta Nilip homosti ke parlo, Borpung la Tarapung yang. Don hem. Aso bo chilo lo. Abang arpung chibom, abet buri chibom. Apusi, kecharchong pon kechibusi abet buri chibom. Nang buri chibom, nang buri chibom. Kenlang ta ini bidang tu. Tovar ada gari jam de lo. Lalu mati problem lo. Lapuson ke Karbi Anglong ke lake 90% ke lason la. Tum pini arni ta kan ke itu mara dapat development ko lo, chingkuro ko lo, bicara apa teman. Lasi lapuson sorkar lo hedi, ini tu nang ila kena bangso a leader, kechongthui, kechopai kesalak a leader lo hedi nang. Tu dun bom lo itu mah si dulu. Lasi tu masar jaya ke dalam lima nang je, ahok alam si thani ya apa, betul nang ni. Lake pachubai lok ini kan throksi kep nangklem lo. Itum pini arni Hemprek lo. Lasi non kena para ke itum ahok alam thana po chipai si itum Hemprek bana po itum masar jaya ke dalam lima. Ahok alam lo. Ahok alam than pensi. Ahok alam rat atum chinisi. Ahok pensi itum hai ji. Hala isi a film do neli lang lo. Hala Jai Bhim o film. Jai Bhim o film. Hala bangso inut actor do, pada advocate, lapu na tribal ko ke, kisaput advocate. Alo ya. Alang bilo puke. Ne ahok alam than pensi, ahok alam ni chidanji, ahok pensi chipahaji. Lapen nangtum ta asam na lapen tuli. Ahok alam than pensi. Lapen ahok alam. Isi alo alam tok do. You must know the truth and the truth shall make you free. Nangtum ahok alam chininon, ahok si nangphan pejok. Kata labangso alam ke ahok. Ahok kopilo. Pini arni Sixth Schedule ke itum aphan nangkerek, nangkompi, labangso ahon nangtoktanglo pusi sar, nangthan pemelo. Lapen akitap itum dolo, kebong tanglo. Tapi pini arni ta labangso Sixth Schedule go back kali melo. Kali melo. Ko Sixth Schedule kopilo, ihu si tu semong ke di. Chuching tik tik dak nai do, nai ma dolang. Ahok alam dak nai than. Iso chingchi dirat nai. Lang chinglu det nangji. Halabangso monit ke bang serious kipu la lang chinglu det nai ju bang. Alam ke ingnek ni, kerak ni alam ke. Kali ma kalang. Dak. Phuloni hala sur kopilo, Himanta kiningje. Himanta kopilo kani, ena gunung gelang. Manu, Karbi mane pahar. Anglong mane manu. Karbi na, kita ada tu. Itu mane ingnek kulo itu sih. Karbi mane pahar. Anglong mane manu. Langdam pruilo te ingnek kuni midi. Sedai te Himanta dupik malah pasolan kani ya. Himanta re. Pini Assam ke parking. Lupik na bang tolan kene ke bang re step ni. Te itum tu hari char de no. Kopi aphan bang lam ni. Karbi mane pahar, pahar itu no. Inglong mane. Nangtum arleng atum je inglong asong jumari. Song. Nang pu lam tu. Nangtum arleng atum ke inglong asong, inglong chetare ko mane kan ko chelong ko inglong. Kumari sing asong inglong kan ko chelong ko. Nangtum ke kiplong asong song dun song. Anglong mane mane. Ke amni isen mane. La mane inglong ke monit ke nangtum. Nangtum ke inglong asong nangtum ke. Lasi di nang tak chot, du chot ni. Di nangtum terek lo tak tum tu ni. Kita public list ni. Itum rak tu ke target. Itum hanang itum chot nang kam den. Lasi itum ke inglong kali itum monit. Itum monit. Lasi lapuson asorkar along itum ke monit, itum ke monit anda. Pini yang kita kibang na ke, siwan. Athe ke to se sorkar ke, hoi ke to se aparty ke. Itum rat aphan pini arni anta chebai lang anta. Hak kecheng ani pini arni anta isivet alam itum. Athe constitution ke chebai di. Ke Sixth Schedule alam ke lagi pini rat aphan na, alam ke la ke. Lapuson thing itum pini kam.